Амма Бөтүҥэр баһаарынай сулууспа «Жилище» диэн операцияны ыытар. Амма улууһугар Бөтүҥ нэһилиэгэр баһаарынай чаас 2012 сылтан тэриллэн үлэлиир. Ыксаллаах быһыы-майгы тахсыбатын туһугар 10 байыас солбуһа сылдьан дьуһурсубалыыллар. 1300-тэн тахса нэһилиэнньэлээх Бөтүҥ нэһилиэгэр уопсай 400-чэкэ тутуу баар. Онно баһаар тахсыбатын туһугар баһаарынай чаас байыастара араас профилактическай үлэни ыыталлар. Бу күннэргэ үлэһиттэр сэрэтэр жилище диэн операцияҕа таҕыстылар. Онно сылдьан нэһилиэнньэ кыаммат араҥатыгар элбэх оҕолоох ыалларга уот ситимин көрдүлэр, сэрэтэр үлэни ыытан сигнализацияны туруордулар. Тыа дьоно буоларбытын эбээстээн баһаарбыт улахан куораттар курдук буолбатах. Аҕыйах буолан баран биһиги күүскэ профилактика охтобут. Ол курдук бу сылтан былаан быһыытынан уже ыалларбытын кэрийбитинэн барабыт. Онно өссө ол үрдүнэн буллаҕына плановай манык адреснай мероприятиялар буолаллар. Холобура бу с 1 по 30 апреля элбэх олохторбутугар баһаарнай профилактика кэрийэн ааҕа сылдьабыт.